Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih bertemu dalam pembelajaran online, yaitu dalam pelajaran bahasa Sunda. Sebelum kita belajar, mari kita baca doa terlebih dahulu dengan membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kali ini kita akan membacakan sebuah cerita dalam buku paket bahasa Sunda. Lihat di buku halaman 2. Lihat buku paket halaman 2, judulnya Pupujian di Masjid. Apa sih artinya pupujian? Pupujian itu artinya adalah nyanyian yang berisi tentang ajaran keagamaan. Kemudian, lihat buku paket halaman 3. Danu jeung Adi keur dariuk di emperan masjid. Mis bacakan dan kemudian mis artikan. Danu jeung Adi keur dariuk di emperan masjid. Danu dan Adi sedang duduk di luar masjid. Dua nana ningalikeun babaturanana nu keur ucing-ucingan di buruan masjid. Keduanya melihat teman-temannya yang sedang main kucing-kucingan di halaman masjid. Kabeneran buruan masjid mah lalega. Kebetulan halaman masjidnya luas, jadi matak genah dipakai ucing-ucingan atau main galasin. Jadi membuat nyaman untuk dipakai main kucing-kucingan atau main galasin. Kok kadetah si Oleh keur ngarah? Kok awas tuh si Oleh sedang menuju ke situ. Danu ngagorowok ka Riko nu keur ngajengjen belah wetan. Danu teriak ke Riko yang sedang berdiri di sebelah timur. Siap, ceuk Riko basa katempo Oleh ngadeuketan manehna. Siap, kata Riko waktu lihat mendekatinya. Jempe atuh Dan, diem atuh Dan, ke grup kuring eleh, nanti grup saya kalah. Adi nyarita ka Danu gigireunana. Adi bicara ke Danu di sampingnya. Keun bae atuh mih tere anggesan, biarin aja biar cepet selesai. Geus sareupna tuh, sudah sore tuh. Cek Danu bari nunjuk ka belah kulon. Kata Danu sambil melihat ke sebelah barat. Teu lila nu keur arulin sarurak. Gak lama dari itu, yang sedang main surak tepuk tangan. Katempo Riko ngigel bangun nu atoh. Kelihatan Riko yang joget seperti yang senang. Sing horeng grupna menang. Ternyata grupnya menang. Hore, Danu ngilu surak. Hore, Danu ikut tepuk tangan. Adi katempo rada kuciwa. Adi kelihatannya seperti agak kecewa. Danu teu lila surakna. Danu teu lila surakna. Danu nggak lama tepuk tangannya. Terus manehna nangtung ngajakan Adi. Kemudian dia berdiri ngajak Adi asup ka jero masjid, masuk ke dalam masjid. Hayudi urang ka jero. Hayudi kita masuk. Ulah ambek gitu jangan ngambek gitu da ieu mah ngan saukur kaulinan. Ini mah cuma sekedar mainan. Danu ngupahan Adi bari ngalengkahkeun sukuna ka jero masjid. Danu menghibur Adi sambil masuk ke dalam masjid. Ngadenge kitu paroman Adi berag deui. Mendengar itu wajah Adi senang lagi. Manehna nuturkeun Danu ka jero. Dia ikut Danu masuk. Kasampak Danu keur diuk deket paimbaran. Danu sedang duduk dekat mimbar. Danu ngodok saku bajuna. Danu merogoh kantong bajunya. Breh aya kertas dina leungeunna. Lalu ada kertas di tangannya. Ayeuna mah pupujianna urang nu ieu bae nya. Sekarang mah pupujiannya yang ini aja ya. Kabeneran kuring can hafal. Kebetulan saya belum hafal. Jadi dibawa tulisanana. Danu nyarita bari muka kertas nu ngagulung. Danu cerita sambil membuka kertas yang digulung. Lihat halaman 4. Eta nu mana teh ya? Yang mana itu? Tanya Adi penasaran. Nu tadi diajarkan ku Ustaz Zainal bahasa di madrasah. Yang tadi yang diajarkan Ustaz Zainal di madrasah. Jawab Danu. Nya nu eta, iya yang itu. Sarua kuring ge can apal. Sama saya juga belum hafal. Teunden kertasna di tengah supaya kuring bisa maca. Simpen kertasnya di tengah supaya saya bisa baca. Cek Adi bari ngageserkeun kertas nu aya tulisan pupujian. Kata Adi sambil menggeserkan kertas yang ada pupujian. Teu lila kadenge duanana ngawihkeun pupujian. Gak lama keduanya menyanyikan pupujian. Fardu wudu aya genep sadayana. Fardu wudu ada 6 semuanya.
Hiji niat, kadua ngumbah beungeut. Satu niat, kadua membasuh muka. Tilu ngumbah leungeun, dua jeung sikuna. Yang ketiga, membasuh tangan dan sikunya. Opat, ngusap saeutik tina sirah. Yang keempat, mengusap kepala. 5, ngumbah suku, 2 nepi kana mumuncangan. Yang kelima, cuci kaki sampai mata kaki. Tartib rukun kagenepna. Tertib rukun yang keenamnya. Salian ti eta, Danu jeung Adi ngalantangkeun pupujian nu sejen. Selain itu, Danu dan Adi menyanyikan pupujian yang lain. Eling-eling umat muslim jeung muslimat. Ingat-ingat umat muslim dan muslimat. Hayu urang salat berjamaah maghrib. Mari kita salat berjamaah maghrib. Eta kewajiban urang keur di dunia. Itu kewajiban kita di dunia. Pibekeleun jaga urang di akhirat. Sebagai bekal kita di akhirat. Teulila Kang Asep salaku muazin di masjid datang rek azan. Gak lama setelah Kang Asep datang ke masjid, datang mau azan, Danu jeung Adi langsung eureun pupujianana. Danu dan Adi langsung berhenti pupujian. Kang Asep langsung azan. Masjid mimiti pinuh kuno rek sarolat babarengan. Masjid mulai penuh oleh orang yang mau sholat berjamaah. Pak Haji nu biasa ngaimaman miwarang Kang Asep qomat. Pak Haji yang biasa mengimami menyuruh Kang Asep qomat. Sabada qomat sarerea ngajajar rapih. Setelah qomat semuanya berbaris rapih melaksanakan sholat maghrib. Nah, setelah kita baca cerita tadi, mari kita jawab pertanyaannya berdasarkan cerita tadi yang ada di halaman 5. Pertanyaannya adalah, perhatikan ya. A. Naon anu dilakukan barudak di buruan masjid? Apa yang dilakukan anak-anak di halaman masjid? Yang kedua, tisaha Danu diajar pupujian anu dibawana teh? Dari siapa Danu belajar pupujian yang dibawakan? Yang ketiga, jeung saha Danu ngawihkeun pupujian? Dengan siapa Danu menyanyikan pupujian? Yang keempat, aya sabaraha pardu wudu nu disebutkeun dina pupujian teh? Ada berapa pardu wudu yang disebutkan dalam pupujian? Yang kelima, naon wae kewajiban umat muslimin nu kaunggal dina eta pupujian? Apa saja kewajiban umat muslim yang diceritakan dalam pupujian? Nah, kemudian dalam cerita tadi ada beberapa istilah keagamaan. Yang pertama adalah istilah keagamaan dalam hal kegiatan ibadah. Seperti apa? Seperti adzan, puasa, wudu, dan lain-lainnya. Yang kedua, ada istilah tempat dan alat ibadah seperti masjid, paimbaran, madrasah, dan lain-lainnya. Kemudian yang ketiga, ada kelungguhan di masyarakat seperti muadzin, imam, ustadz, dan lain-lainnya. Ada kebiasaan yang ada di masyarakat seperti muadzin, imam, ustadz, dan lain-lainnya. Nah, dari beberapa istilah keagamaan tadi, di sini ada contoh kalimat yang menggunakan istilah keagamaan. Contohnya, lihat nomor 3 masih di halaman 5. A. Danu jeung Adi keur dariuk di emperan masjid. Danu dan Adi sedang duduk di emperan masjid. Kata emperan di sini emperan masjid ya. Kata masjid, apa sih artinya masjid? Masjid itu artinya masjid atau tempat ibadah untuk sholat. Kemudian lihat halaman 6. Halaman 6. Yang kedua dari kata paimbaran. Paimbaran artinya tempat orang memimpin sholat ya. Tempat memimpin sholat. Danu keur diuk deket paimbaran. Danu sedang duduk dekat paimbaran. Yang ketiga, dari kata madrasah. Di madrasah diajarkan pupujian. Yang keempat, pardu wudu aya genep sadayana. Pardu wudu ada 6 semuanya. Dari kata wudu ya. Wudu apa sih artinya? Wudu yaitu kegiatan bersuci yang dilaksanakan sebelum sholat. Kemudian yang kelima, dari kata adzan. Kang Asep dipiwarang adan ku Pak Haji. Adan itu artinya apa? Adan itu ajakan untuk melaksanakan sholat. Nah, untuk teman-teman semuanya, mari kita jawab tadi yang ada di halaman 5 dan yang ada di halaman 6. Yang ada di halaman 6 ini, ya, kalian cari
beberapa kata istilah, kemudian ditandai yang ada di dalam kotak tersebut. Beberapa istilah keagamaan. Silakan dijawab berdasarkan cerita tadi, dan kalau misalkan belum paham, silakan diputar kembali tayangan tadi ya. Miss ucapkan terima kasih dan saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.